Governu hapara profesores kontratadu sei fó impaktu ba estudante sira tanba oras ne'e eskola balu blokeia tanba profesores la iha. Ba asuntu edukasaun ida-ne'e mós, kona-ba hapara profesór sira, sira ne'ebé saida konten kontratadu ne'e. I saida maka governu halo ne'e, ne'e hanesan la tetu aspetu barak, ne'e hanesan ita bazeia de'it, haree de'it komu sira-ne'e kontratadu. Kuandu iha 30 de dezembru dehan tempu ne'e kontratu hotu ona i hapara dala ida. Ne'ebé iha edukasaun, eskola sira, loloos ne'e presiza profesores sira-ne'e atu, maske sira-nia estatutu ne'e hanesan kontratadu, maibé karik iha balu hala'o ona servisu tinan barak, i sira-ne'e presiza kontinua. Situasaun hanesan, ha'u la hatene. Klaru katak problema ida-ne'e, ita tenke haree didi'ak, tanba mós problema ne'e kauza husi governu anteriór. Situasaun funsionáriu sira-ne'e kauza husi governu anteriór. Maibé, dala ida tan ne'e mós sira kulpa governante sira ne'ebé mak la tau prioridade oinsá atu dezenvolve no hametin sira aliserse Estadu. Aliserse Estadu. Durante ne'e polítiku sira gosta ba interfere no ba sira ba politiza sira Komisaun Funsaun Públika. Komisaun Funsaun Públika tenke servisu hodi rekruta funsionáriu sira ba permanente. Agora ba, ema ida sai ministru, lori hotu nia ema sira ba, depois sai sira staff kontratadu, staff kontratadu, klaru, nia períodu determinadu iha ne'ebá.